A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei. Laengz zingh Ziouv ih hnoi mbuo aengx duqv daaih yiem naaiv buangh doic orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo jiex ndaangc oix gorngv taux haaix diuc jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Yie beiv se yie zorqv ndau waac yie ganh buatc ninh se caux mbuo Mienh waac fih hnangv fai aav lamh fih hnangv fai nitv fatv nyei, leih maiv go wuov orqc. Haaix joux waac yie yietv haiz liuz yie jangx taux Mienh waac naaic, yie zorqv daaih beiv hnangv orqc. Mv zeiz joux-joux beiv duqv, mv baac se ginv joux baav daaih beiv. Ih hnoi mbuo beiv taux mbuo gorngv hanc, njuoqv daaih mbuo cuotv hanc fai ziangh sin kungx hanc hnangv fai hanc ndiepv, hanc liouc njiec fai hanc mbiuqv mbiuqv wuov. Mbuo gorngv hanc, Janx-Kaeqv gorngv hanv. Hanv caux hanc se leih maiv nangc go nyei liuz, daaih beiv bun mbuo jangx zuqc hnangv naaiv orqc. Dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc oc. Ziouv meih hiuv nzengc yie nyei hnyouv, Ziouv meih hiuv nzengc yie nyei mun. Ziouv aac, yie buangh zuqc ndongc haaix mun, Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo mienh nyei maengc se mouz laanh mienh fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo yiem jienv naaiv lungh ndiev, oix naaic gaax meih zengc njiec nyei maengc meih oix zoux haaix nyungc? Ih zanc meih corc maaih jienv maengc mingh wuov douc, meih hnamv daaih oix zoux deix haaix nyungc fai? Mbuo zuiz-mienh se gorngv mbuo zuqc zorqv wuonx jienv loh, mbuo zuqc dingc zuiz daic, se ziex norm dorngx, ziex norm guoqv. Da'faanh haaix dauh benx zuiz-mienh, dongh waac zuqc ninh mbuo zorqv daaih. Mv dauh mienh hnangv haaix yaac oix zuqc daic aqv. Mv gunv buonv fai, mv gunv hnangv nqorngv fai, mv gunv bungx ndie, mborqv ndie, fai baqv ndie. Maaih deix mbuo gorngv baqv ndie, maaih deix bung baav mienh gorngv mborqv ndie, mborqv sim. Zoux bun ninh daic nyei ziangh hoc ninh mbuo oix zuqc naaic gaax ninh, nqa'haav laai wuov donx hnaangx, kuv jiex wuov donx hnaangx meih oix nyanc haaix nyungc? Se gorngv zuiz-mienh gorngv ninh oix nyanc haaix nyungc lai-hnaangx ndongc haaix nyei aqc duqv lorz, mv baac ninh mbuo laengz lorz daaih bun ninh nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx. Nyanc liuz aeqv, bun ninh hiuv duqv gorngv naaiv kuv jiex nyei mueiz meih nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx, nyanc liuz meih ziouc oix zuqc daic aqv. Naaiv se mbuo baamh mienh dingc daaih nyei jauv. Baamh mienh funx gorngv hnangv nor se benx gauh yaauc deix ndo wuov hnyouv sie jienv ngorc jienv daic wuov nyungc wuov. Hnangv naaiv maaih ziex nzunc dongh wuov mbuo zoux mienh se maiv zeiz hungh hec zoux. Liuz oix naaic gaax meih, ih zanc meih maaih jienv nyei maengc, mbuo mv haih saauv lorqc orqc. Maaih deix se gorngv mbuo ei mbuo mienh nyei waac fai ei mbuo mienh hiuv se mbuo mienh funx 60 hnyangx. Yangh naaiv jiex mingh wuov douc yie mv hiuv gorngv meih aengx zengc mbu'ziex hnyangx. Maaih deix 20-30 hnyangx, 40 hnyangx, hnangv naaic meih aengx zengc mbu'ziex hnyangx, 20 hnyangx fai 30 hnyangx, mbuo corc aengx maaih maengc ziangh jienv. Meih maaih maengc ziangh jienv weic oix zoux deix haaix nyungc ga'naaiv nyei fai? Yiem Ging-Sou yaac gorngv taux, se gorngv mbuo maaih maengc ziangh se ziangh weic haaix diuc? Mbuo zoux nyei gong se zoux weic haaix diuc? Meih ganh meih haiz duqv jiex nyei fai? Maaih ziangh hoc mbuo haiz maaih baengc hoic mbuo, maaih sic la'nyauv taux mbuo, maaih ziex nzunc dongh waac, mv gunv mbuo haiz ndongc haaix nzauh mv baac, gengh taux ziangh hoc mbuo buangh nyei ziangh hoc mbuo zungv haiz maiv oix buangh, mbuo oix qiex taux cuotv mingh. Ziex nzunc mbuo nyei maengc zungv kaav deix noic mv duqv cuotv daaih mv baac mbuo duqv maengc cuotv daaih. Hnangv nor nor, mbuo hnamv nyei fai? Se gorngv yie biaux ndutv mv kang sic, dongh mv deix henh douc naaiv yie buangh liuz yie aengx jiex mi'aqv, hnangv naaic yangh naaiv jiex yie aengx oix zoux haaix nyungc ga'naaiv dongh wuov maaih lamh longc nyei, tengx duqv zuqc mienh nyei. Se gorngv mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh, mbuo ziouc oix zuqc hiuv duqv gorngv, se gorngv yie aengx ziangh jienv naaiv, yie ziangh daaih weic ceix haaix nyungc jiu-baang nyei fai? Yie ziangh daaih weic biux mengh Ziouv nyei njang-laangc nyei fai? Fai yie ziangh daaih bun mienh oix mbuo nyei Yesu nyei fai? Fai ziangh daaih yuoqc duqv mienh daaih caux mbuo zipv maengc, yuoqc duqv mienh caux mbuo bieqc leiz-baaix tangh, yuoqc duqv mienh caux mbuo mingh wuic? Yie ziangh jienv weic yuoqc duqv mienh bieqc Ziouv Yesu duqv ziangh maengc nyei fai? Mbuo maaih hnyouv jangx taux naaiv nyei fai orqc? Se gorngv mbuo mv maaih maengc hnangv nor jangx taux nor, mbuo zengc njiec nyei maengc nyungc-nyungc se yie ganh zoux da'yietv. Mv gunv yie zoux nyungc yie baac yie kungx jangx taux yie ganh. Nyanc yie ganh oix duqv nyanc beuv. Nzueic yie gauh oix nzueic jiex, guai yaac oix bun yie gauh guai jiex mienh. Zoux haaix nyungc yaac baac bun yie maiv kuei mienh nor mbuo haiz a'hneiv. Mv baac se gorngv zoux daaih ceix zuqc deix mienh, zoux daaih tengx duqv zuqc deix mienh, zoux daaih bun mienh duqv daaih aengx gauh longx mbuo fai caux mbuo fih hnangv nyei longx, mbuo zungv haiz hnyouv maiv daaih aqv, hnyouv maiv nqaai zeiz nyei saah? Mbuo jangx duqv nyei fai? Mba'hnoi wuov dauh dorc ninh gorngv taux ninh yiem ganh norm guoqv nzuonx taux ninh ganh nyei guoqv, ninh maaiz daaih ninh gorngv, yie oix maaiz daaih yie oix mingh norm mungv. Mv baac naaic norm ziangh hoc mienh buangv nzengc mi'aqv, mv maaih dorngx bun ninh zueiz aqv. Ninh za'naaic mv duqv mingh, ninh haiz hnyouv mv nqaai, ninh haiz qiex jiez nyei, weic haaix diuc ziouc mv duqv mingh, mv duqv zueiz norm cie-ndaix. Mv baac nqa'haav dongh ninh maiv duqv faaux wuov norm cie-ndaix mbeux mienh daic camv nyei. Hnangv nor zoux bun ninh hiuv duqv gorngv, o, yie nyei maengc se Ziouv njoux yie cuotv daaih. Hnangv naaic yie oix maaih maengc ziangh jienv weic fu-sux ninh, weic biux mengh Ziouv nyei njang-laangc, zoux daaih weic tengx duqv zuqc mienh, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc se gorngv Ziouv nqoi nzuih, mbuo ziouc mv maaih aqv. Mbuo ziouc mv haih yiem naaiv lungh ndiev. Mv baac ih zanc mbuo yiem jienv naaiv, mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc weic Ziouv nyei gong. Se gorngv mbuo gorngv zaqc naaic, baamh mienh mv maaih haaix dauh haih zoux gong weic Ziouv lorqc. Naaiv se Ziouv nyei zingh nyeic, Ziouv nyei en-zingh hnangv. Weic zuqc mbuo baamh mienh hnangv haaix zoux yaac mv haih wuic duqv Ziouv nyei en-zingh nzuonx, wuic maiv sung, mv haih daapc ziec mv nzengc orqc. Liuz, se gorngv mbuo ziex nzunc nyei mbuo mv jangx taux naaiv nor, mbuo buangh jiex daaih nyei sic mv gunv wuon baengc nyei jauv, fai mv gunv hoic maengc nyei jauv, fai mv gunv zeqc naanc nyei jauv, kouv haic nyei jauv dongh wuov haih hoic zuqc mbuo nyei maengc. Mv baac ih zanc mbuo qiex cuotv daaih, mbuo jiex liuz aqv. Dongh mbuo hnamv daaih mv haih jiex mv mingh, mv baac mbuo jiex liuz aqv. Dongh naaiv ih zanc mbuo corc yiem jienv nyei, mbuo jangx taux en-zingh nyei fai? Jangx taux zoux Ziouv dauh nyei en-zingh nyei fai? Weic zuqc mbuo nyei maengc mbuo ganh gunv duqv, mv baac dauh Ziouv ninh buatc, ninh hiuv, ninh yaac haih gunv nyei. Lengc jeiv nyei meih mbuo mienh lunx mienh aah, ziex nzunc mbuo kungx hnamv daaih, dongh wuov ziangh hoc zoqc nyei mienh se dongh wuov gox wuov baan mienh, hnyangx-jeiv camv, hnyangx-jeiv hlang wuov baan. Yie corc lunx nyei, yie aengx maaih ziangh hoc ndaauv. Nyei maengc aengx ziangh duqv ndaauv nyei, haih zoux ziex nyungc, oix zoux jorm, oix zoux namx yienc yaac duqv nyei. Mv baac gengh zien mbuo mienh mv hiuv lorqc, fu'jueiv mv haih ziangh gauh ndaauv mienh gox mienh. Mienh gox mienh yaac mv zeiz oix zuqc nzuonx seix ndaangc mienh lunx mienh yaac maaih nyei oc. Hnangv naaiv mbuo nyei maengc se dauh dauh zengc njiec daaih nyei maengc. Mbuo oix zuqc hnamv, mbuo oix zuqc maaih norm dorngx hnangv mbuo gingc mbaeqc nor, mangc jienv liuz funx gaax, yie yiem naaiv seix zaangc, yie zengc njiec nyei ziangh hoc, yie nyei maengc yie oix zoux haaix nyungc? Zoux daaih weic haaix dauh? Zoux daaih bun yie ganh fai zoux bun mienh, fai maaih dongh waac zoux weic Tin-Hungh nyei wuov bung ndau nyei fai? Naaiv se weic mbuo ganh gorqv-mienh hnamv taux mbuo ganh gorqv-mienh nyei maengc oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maaih aengx gorngv taux deix jauv. Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh. Ninh cingx bun ninh ganh nyei Njoux Dauh ndoh dorngx. Yie daaih taux naaiv baamh gen tengx mbuo teix zuiz. Ninh gengh korv-lienh yie. muoz-doic mbuo muangx gaax Ging-Sou ninh hnangv deix naaiv gorngv. Ninh gorngv, Yie za'gengh maaih lamh hnamv yie maiv maaih haaix nyungc bun yie zuqc nyeiv. Yie ih zanc yaac oix hnangv zinh ndaangc wuov nor bungx laangc nyei gorngv hnangv naaic. Maiv gunv yie ziangh fai daic, yie oix zoux nyei caux yie gorngv nyei yietc zungv bun mienh taaih Giduc. Yie ziangh jienv se ziangh weic Giduc, daic mingh corc duqv gauh longx. Mv baac se gorngv yie ziangh jienv haih zoux duqv maaih lamh longc nyei gong gauh camv nor, yie yaac maiv hiuv duqv oix zuqc ginv haaix diuh gauh yaauc fai gauh longx. Naaiv i diuc baeng jienv yie, yie haiz oix mingh caux Giduc yiem gauh longx naaiv maiv maaih aqv. Mv baac yie ziangh jienv se weic meih mbuo gauh longc jienv jiex. Weic naaiv yie hiuv dingc yie corc oix zuqc yiem seix zaangc, yie ziouc oix ziangh jienv weic tengx meih mbuo zuangx mienh gauh gan longx meih mbuo sienx nyei jauv yaac gauh njien-youh. Ging-Sou gorngv, mv gunv mbuo ziangh fai mbuo daic, mbuo oix zuqc maaih yietc norm mbaeqc dongh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, se gorngv yie ziangh, ziangh weic haaix diuc. Mv dauh fiev sou, fiev Ging-Sou naaiv ninh gorngv, se gorngv ninh ziangh nor, ninh se oix zoux gong weic Giduc gauh camv. Ninh zoux nyei, ninh gorngv nyei yietc zungv naaic, ninh oix bun mienh taaih. Taaih haaix dauh? Taaih Giduc. Mv zeiz gorngv yie oix longc nzengc qaqv zoux weic bun mienh taaih yie, yie oix longc qaqv nyei gorngv weic bun mienh a'hneiv yie, yie oix longc qaqv nyei zoux banh zeic zaangv banh zeic, zaangv mengh lorz mengh dauh mengh hoc weic bun mienh taaih yie, a'hneiv yie. Mv baac Ging-Sou gorngv ninh zoux nyei, gorngv nyei, ninh oix bun mienh taaih Giduc. Naaiv se benx ninh nyei mbaeqc dongh ninh funx ziangx, ninh gingc ziangx an jienv wuov liuz ninh ziouc oix zuqc ei jienv naaic zoux. Ninh gorngv nangh fai daic se mv longc jienv. Longc jienv se meih daic se daic weic haaix diuc? Weic haaix diuc daic? Se gorngv meih ziangh jienv yiem naaiv seix zaangc, meih ziangh weic haaix diuc? Ninh ziangh se weic Giduc. Yie ziangh jienv se weic Giduc. Mv gunv ninh haiz daic mingh nor duqv gauh longx, weic zuqc daic mingh se mbuo nyei gong yaac mv zuqc zoux, mbuo mingh taux njien-youh nyei dorngx. Mv baac se gorngv ninh gorngv, se gorngv ninh ziangh jienv, ninh haih zoux bun maaih lamh longc nyei gong camv nyei, haih tengx duqv zuqc zuangx mienh muoz-doic. Ninh laengz ziangh jienv weic tengx wuov deix mienh muoz. Ninh gorngv taux zoux bun ninh nyei hnyouv samx-soqv i diuc, nangh fai daic, ninh ginv haaix bung fai ninh longc haaix bung gauh longx. Mv baac ninh gorngv, se gorngv yie nangh, yie ziangh jienv, yie se zoux weic zuangx mienh gan duqv ninh mbuo sienx nyei jauv gauh longx, gauh henv yaac gauh njien-youh. Naaiv se benx ninh dingc ziangx nyei wuov diuc hnyouv wuov. Meih mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo dingc hnyouv nyei fai gorngv oix zoux weic tengx mienh? Yie ziangh jienv da'faanh yie yiem jienv norm biauv, yie oix bun mouz laanh mienh maaih njien-youh maaih baengh orn. Yie oix fu-sux ninh mbuo, yie oix zoux nyungc-nyungc weic bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv yie hnamv ninh mbuo, yie a'hneiv ninh mbuo. Fai mbuo yiem jienv naaiv norm laangz oix bun mienh hiuv duqv gorngv yie corc ziangh jienv nyei. Hnangv naaic nyungc-nyungc dongh ninh mbuo mbuox taux yie, yie oix caux jienv ninh mbuo zoux. Fai da'faanh yie corc yiem jienv naaiv norm jiu-baang, ninh mbuo haih buatc gorngv yie nyei maengc za'gengh haih zoux duqv nyungc-nyungc gong nyei, zoux weic Ziouv wuov nyungc wuov. Nor gorngv taux mbuo mienh nyei maengc naaic se beiv hnangv zoux ziouv nyei wuov dauh se bun mbuo daaih fih hnangv nyei buangv jaax nzengc. Se gorngv bun daaih meih caux yie fih ndongc nyei, mv baac mbuo yietc hnoi mbuo longc zitc deix, yietc hnoi mbuo longc zitc deix. Hnangv naaic mbuo nyei maengc se ziouc manc-manc nangv jienv mingh, nangv jienv mingh, nangv jienv mingh. Mv baac dongh mbuo nangv jienv mingh nyei ziangh hoc mbuo zoux haaix nyungc weic Ziouv nyei gong, weic siou mbuo nqa'haav hingv nyei siou-setv, dongh deix longc jienv. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh aah, mbuo daux gaux tov jiex maengc nyei fai? Daux gaux tov Tin-Hungh borqv meih mbuo nyei maengc. Daux gaux tov Tin-Hungh zorc meih mbuo nyei maengc, zorc meih mbuo nyei mba'nziu, zorc meih mbuo nyei hlan, zorc meih mbuo nyei jaangh, zorc meih mbuo nyei ziex nyungc nyutc zeiv nyei. Mv baac meih mbuo heuc Ziouv zorc meih mbuo weic haaix diuc? Weic bun meih mbuo henv nyei longc nzengc qaqv lorz nyaanh fai? Weic bun meih mbuo henv nyei haih caux mienh nzaeng jaax fai? Se gorngv mbuo tov nor, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo tov daaih Ziouv bun nor, mbuo dorh daaih longc zoux haaix nyungc haih ceix Ziouv nyei gong. Yiem loz-ngaengc waac maaih dauh hungh, ninh butv baengc, taux ziangh hoc naaic zuqc nzuonx seix. Ninh nyiemv jienv njunh jienv tov Ziouv, bueix jienv wuom-mueic luqc-luqc, nzomc dauh ndorn nzengc, jouh Tin-Hungh, tov Ziouv aengx bun ninh maaih maengc ziangh jienv, tov Ziouv aengx borqv ninh nyei maengc. Hnangv naaic Ziouv muangx haiz ninh daux gaux nyei waac, borqv ninh nyei maengc bun ninh aengx yiem mingh wuov douc 10 lengh hnyangx. Ninh yiem njiec nyei maengc, ninh laengz zoux Ziouv nyei gong, ninh laengz fu-sux Ziouv, ninh longc dongh ninh maaih nyei hatc maaz, dongh ninh zoux hungh nyei hatc maaz, hatc njiec bun mienh zoux nyei nyungc-nyungc se zoux weic fu-sux Ziouv nyei gong, mv zeiz weic ninh ganh. Mbuo mienh nzengc-nzengc camv, mbuo butv baengc, mbuo oix baengc longx, mbuo qaqv tov ninh. Mbuo qaqv tov bun fu'jueiv ziangh horngh. Fu'jueiv ziangh horngh weic haaix diuc zuqc ziangh horngh? Ziangh horngh weic bun mbuo duqv mengh dauh fai? Ziangh horngh daaih weic bun fu'jueiv lorz zinh lorz nyaanh daaih ndui bun mbuo, ndoiv bun mbuo hnangv fai? Foux mbuo hnangv fai? Baengc longx daaih bun meih longc nzengc qaqv zoux gong, mv maaih ziangh hoc kouv bun meih zoux gong mauv zuqc zungv maiv haih dingh. Taux leiz-baaix hnoi meih horpc zuqc dingh nyei ziangh hoc meih zungv mv dingh fai? Se gorngv meih hnangv nor hnamv, meih ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv meih nyei maengc ziangh weic haaix diuc. Se gorngv mbuo ziangh weic mbuo ganh se benx mbiauh nqaauv, nqa'haav hingv mbuo mingh taux wuov bung mbuo mv maaih mbuo nyei buonc. Mv baac se gorngv meih ziangh weic Ziouv, zoux nyei nyungc-nyungc weic Ziouv, dengv Yesu nyei mbuox zoux nor, meih zoux nyei nyungc-nyungc benx jiem benx nyaanh, dongh waac douz sinx liuz yaac mv zitc, wuom ganx liuz yaac mv waaic wuov nyungc waac, dongh naaiv nyungc aqv benx mbuo nyei buonc. Maaih deix mbuo tov Ziouv bun mbuo nyei saeng-kuv henv hiaangx, mv maaih wuon-baengc. Meih mbuo tov saeng-kuv henv hiaangx daaih weic haaix diuc? Weic mbuo ganh haih maaic duqv nyaanh camv, weic mbuo ganh haih duqv dungx mborqv daaih maaic nyaanh, duqv zinh duqv nyaanh, weic mbuo maaih dungx mborqv daaih zoux jorm, weic mbuo maaih saeng-kuv, weic mbuo ganh nyanc, weic mbuo maaih saeng-kuv daaih zoux mbuo ganh nyei mengh dauh fai? Maaih deix ziangh hoc mbuo tov mbuo nyei liangx-ndeic, tov mbuo nyei gaeng-zuangx longx. Meih mbuo tov nyei ziangh hoc naaic gaax meih mbuo, meih mbuo tov Ziouv naaic, mbuo funx ziangx Ziouv nyei buonc nyei fai? Se gorngv yie tov saeng-kuv hiaangx henv, maaih Ziouv nyei buonc nyei fai? Dauh dauh dungz dorn, dauh norm ziepc dorn dongh nzueic jiex hlo jiex henv jiex mv butv baengc wuov norm, yie oix zorqv daaih fungx bun Ziouv fai? Mborqv daaih bun Ziouv nyei mienh fai? Yie oix maaic zinh maaic nyaanh daaih bieqc leiz-baaix tangh fai? Meih mbuo maaih naaiv nyungc dorngx, maaih naaiv nyungc hnyouv hnamv nyei fai? Meih ziangh jienv se weic haaix diuc? Ziex nzunc mbuo tov gaeng-zuangx, mbuo yaac mauv mbuo nza'hmien buonc. Mbuo mv jangx taux gorngv, se gorngv yie mauv gaeng-zuangx se Ziouv aac, se gorngv meih tengx bun yie hnangv nor, yie haih duqv daaih weic maaic benx zinh benx nyaanh daaih, yie haih maaih buonc caux jienv ninh mbuo ceix leiz-baaix tangh fai? Yie haih maaih buonc tengx jienv mienh mingh koi wuic fai? Yie haih maaih buonc caux jienv mienh dorh mingh zoux ziex nyungc Ziouv nyei gong, tengx fu'jueiv fai, tengx mienh gox mienh fai, tengx auv-guaav fai, tengx ndortv naanc nyei mienh. Mbuo jiu-baang maaih gong camv nyei, oix zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx fai? Mbuo oix zuqc qiemx zuqc youh zinh, mbuo qiemx zuqc longc nyei nyanc hopv, mbuo qiemx zuqc longc nyei jaa-sic, nyungc-nyungc qiemx zuqc nzengc. Meih mbuo tov nyei jiem nyaanh, meih mbuo tov nyei saeng-kuv, meih mbuo tov nyei gaeng-zuangx, meih mbuo tov nyei fu'jueiv, meih mbuo tov nyei baengc yietc zungv naaiv Ziouv oix maaih buonc duqv nyei fai? Naaiv mbuo ganh hiuv duqv nyei, meih se benx haaix nyungc mienh. Meih ganh haih dau, meih ganh yiem hnyouv meih hiuv nyei. Ziex nzunc hnangv naaic, nyungc-nyungc mbuo zungv daaih weic mbuo ganh. Hnangv naaic mbuo tov daaih, meih bun Ziouv nyei fai? Mv gunv meih oix longc cie, meih longc cie daaih zoux haaix nyungc? Koi daaih mingh jiuv a'nziaauc fai? Fai meih oix longc cie daaih weic haih dorh mienh mingh zoux leiz-baaix, weic maaih haaix nyungc mbuo haih tengx mienh bienh jaa-sic, haih tengx mienh zoux ziex nyungc gong, longc mbuo nyei cie fu-sux Ziouv nyei fai? Fai meih oix longc siang-biauv, meih longc siang-biauv daaih, meih oix koi meih nyei biauv, longc mbuo nyei biauv benx Ziouv nyei singx dinc nyei fai? Meih oix longc biauv se longc daaih zoux haaix nyungc ga'naaiv? Meih zuqc hnamv taux norm dorngx ndo jiex wuov norm dorngx wuov oc. Meih tov dorn-jueiv ziangh horngh weic haaix diuc? Mbuo mv dungx hnamv fu'jueiv benx mbuo nyei buonc. Fu'jueiv se benx Ziouv nyei, weic zuqc Ging-Sou mingh mengh nyei gorngv, dorn-jueiv se benx Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei buonc. Hnangv naaic nor, dorn-jueiv ziangh horngh naaiv benx Ziouv nyei mengh. Mv baac meih mbuo funx jiex nyei fai? Nyungc-nyungc mbuo funx mbuo ganh nyei buonc, mbuo la'kuqv Ziouv mi'aqv fai? Meih tov nyei yietc zungv naaiv meih tov daaih weic meih ganh, fai meih tov daaih weic Ziouv? Se gorngv meih tov weic Ziouv, nyungc-nyungc meih oix duqv. Mv baac se gorngv nyungc-nyungc tov weic ganh, dieh hnoi mbuo laaix mbuo nzauh mv deix jauv, haih zoux bun meih butv baengc, haih zoux bun meih maaih nziaamv hlang, haih zoux bun meih mba'nziu dongz duqv seix, haih zoux bun meih nyei hnyouv mba'nziu haih jangx oix nqorqv, weic zuqc nyungc-nyungc mbuo duqv daaih nyei ga'naaiv mbuo oix nzaeng jienv. Mbuo maiv oix bun haaix dauh, mbuo maiv taan bun mienh. Hnangv naaic nor mbuo hlorv maiv nzoih oc. Baamh mienh nyei hnyouv hlo nyei mv baac ga'naaiv naaic mbuo mv haih qam mv gormx, mbuo hlorv mv zunv. Nyungc-nyungc se gorngv benx meih nyei buonc nor, se gorngv ndortv yietc aax meih hnyouv mun yietc nzunc, ndortv deix meih yaac hnyouv mun yietc nzunc. Dongh naaiv deix hnyouv naaiv, oix zuqc hnangv Ging-Sou gorngv nor, yie ziangh weic Ziouv, yie tov fu'jueiv ziangh horngh weic Ziouv nyei mengh, yie tov liangx-ndeic longx weic yie maaih buonc yiem Ziouv nyei gong. Yie tov nyei nyungc-nyungc yie oix bun Ziouv maaih buonc. Se gorngv yie oix longc nyaanh camv, Ziouv aac, se gorngv yie tov nyaanh, weic zuqc yie oix duqv 10 gouv nyei yietc gouv naaiv yie oix bun meih. Se gorngv yie oix fongc horc 10 waanc nyei bun meih, yie oix zuqc maaih nyaanh gauh camv 10 waanc, yie se daaih maaih bun meih 10 waanc. Weic naaiv se gorngv mbuo tov 10 norm zinh, mbuo daaih duqv yietc norm bun ninh hnangv. Mbuo tov 100, mbuo duqv 10 hnangv. Mbuo tov nyaanh cin, mbuo duqv nyaanh baeqv. Mbuo tov nyaanh waanc, mbuo duqv nyaanh cin. Hnangv naaic nyungc-nyungc meih ziangh yiem naaiv seix zaangc meih tov nyei, meih jangx jienv oc, meih tov weic haaix diuc? Tov weic Ziouv fai tov weic meih ganh? Naaiv meih ganh samx, meih ganh zaah, meih ganh dau, meih hiuv nyei orqc. Nyei muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic nor, tov Ziouv ceix fuqv bun meih, bun meih baengh orn nyei yiem oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Loz-hnoi Ziouv waac zeiz cuotv maanc muotc. Ih zanc Ziouv waac corc aengx tiux mienv nyei maengc. Ziouv nyei waac fiev benx sou bun mbuo hiuv. Weic Ziouv korv-lienh hnamv yaac oix njoux mbuo. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac gengh dingc maiv haih zuonx daaih. Njaaux yietc jorm hnyouv haic nyei Ziouv. Waac yiem hnyouv mbuo taaih Ziouv, lorz ziex Ziouv en hlo haic. Mbuoqc horngh waac zorc mbuo lingh wuonh maengc, tengx mbuo hiuv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo cingx hiuv haaix nyungc se Tin-Hungh zien leiz. Ziouv simv jienv jaax caux orv waaic nyei jauv, guangc mauv jienv ceng hoc gorngv baeqc waac hungh. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac gengh dingc maiv haih zuonx daaih. Njaaux yietc jorm hnyouv haic nyei Ziouv. Waac yiem hnyouv mbuo taaih Ziouv, lorz ziex Ziouv en hlo haic. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.